네, 오늘 설교 제목은 예배하는 삶입니다. Жизнь в служении. 우리가 지난 시간 교회에 대해서 4가지 특징을 배웠는데 오늘 한 가지를 더 말씀드리면 교회는 예배 드리는 공동체입니다. Сегодня мы еще добавим к прошлым, то, что мы проходили от церкви. Вот сегодня еще мы скажем, что церковь это есть община, которая служит Богу. 교회에 모인 우리 모든 사람들은 예수님께서 우리를 구원해 주셨다는 것을 믿고 항상 하나님께 감사하며 예배드리는 사람들입니다. Мы кто вот такие, кто мы ходит в церкви? Каждый из нас понимает, что сделал для нас Иисус, и мы каждый из нас с благодарностью должны служить Господу. 이렇게 말할 수도 있습니다. 우리는 예배드리기 위해서 구원받았습니다. Можно даже так сказать, что мы получили спасение для того, чтобы принести Богу служение. 이해가 되십니까? 예배드리기 위해서 구원받았다. Понимаете, чтобы совершать богослужение, мы для этого были спасены. 하나님께서 우리를 구원하신 목적이 우리가 구원받고 하나님의 은혜에 감사한 마음을 항상 가지고 예배드리기를 원하신다는 뜻입니다. Для чего Господь нас спас, да, через Иисуса Христа? Для того, чтобы мы с благодарностью могли преподносить служение к Богу. 예배는 오직 우리를 창조하시고 우리를 구원하신 하나님께만 예배를 드려야 합니다. Кому можно служить? Служить можно только Богу, который нас создал. 우리 교회는 삼위일체 하나님께 예배를 드립니다. Мы служим, наша церковь служит триединому Господу Богу. 오직 삼위일체 하나님만이 예배를 받으시기에 합당하신 분이십니다. Мы только те, которые даем свое служение только триединому Богу. 그렇다면 예배는 무엇입니까? А что такое богослужение 그럼 тогда? 예배는 어떻게 드려야 합니까? И как нужно преподносить богослужение? 오늘 한번 같이 살펴보도록 하겠습니다. Сегодня мы это рассмотрим. 한번 예배에 대한 정의를 제가 적어봤는데요. 제가 읽어보겠습니다. 예배란 예배자가 예배 대상자를 가장 가치 있는 것으로 여기고 그것을 높이며 사랑하는 모든 마음과 말과 행동입니다. Служение Богу – это значит, что объект поклонения, тот, кому мы поклоняемся, это самое дорогое, что есть. И этот объект можно превозносить всей любящей душой, словами и делами. 네, 이해되십니까? Понятно? 예배 정의가 너무 길고 복잡하죠? 좀 어렵죠? Сложно, да? Но понятно, да? 네, 한번 다시 생각해 보세요. 우리가 еще раз 주일날 подумайте. 모여서 예배 드린다고 말합니다. 아, 나 예배 드리러 교회에 가요. 이렇게 표현하죠. Мы же каждый раз говорим, я иду в воскресенье на служение в церковь. 예배는 Вы же так 단순히 говорите? 교회에 모여서 노래 부르고 설교 듣고 하는 것이 예배가 아닙니다. Но служение это не просто вот пришли, спели хвалу Господу и прослушали проповедь, и все. 여기서 말하는 예배자는 우리를 말하는 거예요. 예배 드리는 사람, 예배자. Кто такие служители Бога? Это 예배 про нас 대상자는 говорится. 우리가 예배를 드리고 예배를 받으시는 하나님을 말하는 거죠. Мы говорим о Боге, который принимает нас на служение, правильно? 그래서 예배라는 것은 우리가 하나님을 가장 가치 있는 것으로 여기는 것이에요. Для нас Господь должен быть самым драгоценным в нашей жизни. 그래서 하나님을 높이는 거예요. 하나님. И поэтому мы должны превозносить Бога. 그리고 하나님을 사랑하는 거예요. Мы должны любить Бога. 마음, 말, 행동 다 포함되어야 И 돼요. мы должны любить Бога всей своей душой, словами и поведением. 말로는 하나님 사랑합니다. 그런데 마음은 지금 딴 데가 있어요. 다른 생각하고 있어요. Да, если мы говорим словами «Господь, я тебя люблю», но при этом наша душа находится где-то в стороне, то это уже не служение. 오늘 우리가 예배드리러 이 자리에 나왔다면 한번 내 자신을 다시 생각해 보시기 바랍니다. 내가 하나님을 가장 가치 있는 분으로 여기고 있는지, 그분을 높이고 있는지, 그분을 사랑하는지 생각해 보시기 바랍니다. Сейчас мы желаем вам, чтобы сейчас вы прямо подумали о том, действительно ли для вас в вашей жизни самое драгоценное это Бог, и действительно ли вы хотите Его превозносить всей душой, словами и делами. 네, 중요한 것은 우리가 무엇을 예배하는가입니다. Самое главное, что как преподносится служение, кому мы поклоняемся, 왜냐하면 что мы 모든 делаем. 사람들은 이 세상에 살고 있는 모든 사람들은 다 예배자입니다. 예배를 드리는 사람입니다. Вообще все люди в этом мире, они поклоняются чему-то, без этого нельзя. 모든 사람이 하나님을 예배한다는 뜻이 아니라 모든 사람이 자기가 가장 가치 있다고 여기는 그것을 예배드립니다. То есть не обязательно, что все поклоняются только Богу. У каждого человека свое. Что ему больше всего дорого, тому и он и поклоняется. 사람은 자기가 가장 원하는 것,
자기에게 가장 도움이 된다고 생각하는 것, 그리고 가장 투자할 만한 가치가 있다고 생각하는 것, 그리고 자기에게 가장 행복을 줄 수 있다고 생각하는 그것을 예배합니다. Каждый поклоняется чему? То, что, во-первых, дает ему самое желаемое. От него он может получить то, что хочет. Второе, он тот, который ему больше всего помогает. Тому он поклоняется. Третье, он поклоняется тому, от чего больше всего имеет выгоду. И четвертое, что, по его мнению, делает его счастливым. 우리는 무엇을 예배하고 있습니까? А мы кому поклоняемся? 그게 돈일 수도 있다는 얘기예요. Это... 내가 돈을 예배하고 있을 수도 있다. Для некоторых это могут быть деньги. 가장 좋아하는 거, 가장 가치 있다고 생각하는 게 돈일 수도 있다. Для многих объект поклонения это деньги. Они думают, что деньги это самое ценное в жизни. Деньги делают все, совершают все. Многие так думают. 우리는 성경이 말해주고 있는 하나님을 바로 알고 그 하나님을 예배해야 합니다. Мы должны служить именно тому Богу, о котором написано в Библии, и поклоняться Ему. 하나님만이 진짜 우리에게 참된 만족을 주실 수 있습니다. Только Господь нам может дать истинное удовлетворение. 그렇기 때문에 사람이 그 하나님을 진짜로 예배하기 전까지 사람은 만족을 찾을 수 없습니다. И если человек не начнет поклоняться этому Богу, да, он не поймет на самом деле, что такое удовлетворение, что бы он ни делал. 사람이 진짜 만족과 행복을 찾기 위해서 어떤 사람들은 열심히 일을 합니다. Некоторые люди для того, чтобы получить удовлетворение, они начинают работать очень усердно. Через усердную работу 내 마음이 더 기쁘고 행복해질 수 있다고 생각할 수 они думают, если буду усердно работать и там что-то, тогда я буду самым счастливым и довольным человеком в жизни. 그러나 그 일이 나에게 진짜 행복과 만족을 줄 수는 없습니다. Но эта работа не может дать настоящее удовлетворение, свободу и истину. 우리가 하나님을 예배할 때 우리는 진짜 행복을 발견할 수 있습니다. Самое настоящее счастье мы можем получить только когда мы служим и преподносим Господу служение. 우리가 만약 성경이 말해주고 있는 그 하나님 대신 다른 것을 마음에 가장 가치 있는 것으로 여기고 예배한다면 우리는 우상을 예배하고 있는 것입니다. Если мы преподносим служение какому-то другому Богу, не который написан в Библии, а чему-то другому, то это мы, значит, служим уже идолу. 우리가 하나님이 어떠한 분인지를 먼저 제대로 배워야 바르게 예배드릴 수 있습니다. Сначала мы должны узнать, кто же такой Господь, и тогда мы сможем ему правильно служить. 그럼 우리는 하나님이 어떤 분인지, 하나님이 어떤 분인지 우리는 어떻게 알 수 있습니까? А как мы можем узнать, какой Господь, какой у него характер? 어떻게 알 수 있죠? Как мы можем это узнать? 성경을 통해서. Через Библию. 오직 성경을 통해서 하나님이 어떤 분이신지 알 수 있습니다. Только через Библию. 하나님을 내가 마음대로 생각해내는 것이 아닙니다. Мы не должны сам каждый по себе думать, наверное, Бог такой, наверное, такой. 어떤 사람들이 하나님에 대해서 많이 생각해서 하나님에 대해서 가르쳐준다고 그게 다 맞는 것이 아닙니다. Какой-то человек очень много думал о Боге и стал вам преподавать. Вот Бог такой. Нет, это неправильно. Каждый не может со своей головы брать что-то. 오직 우리가 가지고 있는 이 성경책이 하나님에 대해서 모든 것을 우리에게 말해줄 수 있습니다. Только можно нам что-то говорить через Библию. Только тот, который следует Библии, только его надо слушать. 그래서 성경은 말하기를 우리가 진리 안에서 하나님을 예배해야 된다고 말하고 있습니다. И поэтому в Библии написано, только в истине мы можем поклоняться Богу. В истине. 하나님에 대한 진리, 지식 없이는 하나님을 예배할 수 없습니다. Если мы поклоняемся не в истине, то мы не можем поклоняться Богу. 그렇기 때문에 우리가 예배 시간에, 주일날 예배 시간에 가장 먼저 하는 것은 설교를 듣는 일을 합니다. Поэтому что мы делаем прежде всего на воскресенье на служении, это мы слушаем проповедь. 설교를 듣는 것을 통해서 하나님이 어떠한 분인지를 먼저 배우는 것입니다. И через проповедь мы узнаем, какой же все-таки этот Бог, какой Он. 그리고 그 하나님을 알고 믿고 그 하나님을 예배하게 되는 것입니다. Мы познаем Бога, мы Ему верим, и мы начинаем Ему служить. 그리고 우리가 예배 시간에 모여서 노래하는 것도 그냥 내가 즐거워서 내가 재밌어서 하는 노래가 돼서는 안 되겠습니다. И когда мы прославляем, идут хвалы в начале, да? Нельзя прославлять просто так, для того, чтобы было вам весело. 우리의 찬양, 노래 안에는 하나님이 어떤 분이신지를 잘 설명해주는 노래 가사들이 필요합니다. Мы должны всматриваться в смысл, да, этих слов, которые мы произносим, поем. 노래 부를 때 여러분 재밌다 하고 그냥 부르는 것이 아니라 그 가사가 무슨 뜻인지 잘 생각하면서 그 마음으로
믿고 노래를 불러야 되겠습니다. Мы не должны вот во время того, когда мы поем хвалы, а как нам весело, а как нам хорошо. Мы каждую строчку должны всматриваться и думать о том, что же написано, и прославлять только с думою. 네, 오늘 찬양했던 곡을 한번 다시 가사를 보여주시겠어요? Сегодня то, что 오늘 мы 불렀던 찬양 처음 пели. 곡. Давайте посмотрим, что мы сегодня пели, какие хвалы. 처음 곡 제목이 모든 능력과 그거였죠. Первое, превыше 가사 좀 силы. 띄워봐 주세요. 가사. Вот слава. 모든 능력과 모든 권세, Превыше силы, превыше 모든 것 царства, 위에 뛰어나신 주님, превыше славы и 세상에 측량할 всемогущего, 수 없는 지혜로 превыше мудрости и всех 모든 마음을 сил. 창조하셨다. Великий Бог, Владыка 여러분들 이 всего. 하나님을 믿으십니까? Вы верите в такого Бога, что Он 마음으로 믿고 превыше 입으로 всего? 고백하십니까? Вы словами можете признать, исповедовать, что это вы верите в этого Бога? 우리의 마음이 그 하나님을 생각하며 하나님 감사합니다. 하나님 모든 것을 정말 만드셨습니다. 하고 하나님을 높이는 그것이 바로 예배가 되는 것입니다. Если вы всей Да, душой да, да. верите в это и говорите с чувством от всей души, значит вы по-настоящему поклоняетесь. 모든 나라와 모든 보좌, Превыше солнца и всех 이 세상 планет, 모든 경이로움보다, превыше всех чудес, какие видел 이 свет, 세상 모든 값진 보물보다 богатство мира и всех глубин морских, 더욱 귀하신 나의 주. не сравнить с ценой золота. 여러분들 이렇게 마음으로 Вы 고백하세요. верите в это? Вы всей душой это верите? 이 세상에 있는 모든 값진 보물보다 Всё, что 하나님이 есть 더 귀하다고 정말 고백하십니까? Господь выше всего на этом свете. Вы знаете, да, это? 정말 이것이 우리의 고백이라면 우리는 흔들리지 않을 것입니다. Если вы действительно будете в это верить, тогда вы будете стоять твердо. 세상이 유혹할 때 세상이 내가 이걸 줄게 나를 따라와 하나님 믿지 말고 나를 따라와 하고 세상이 유혹할 때 우리는 그 유혹을 이길 수 있습니다. Если вас в этом мире кто-то будет искушать, говорить, давай вот это иди, давай это делай, это больше, чем Бог. Если вы вот это будете знать, вы никуда не уйдете, вы будете тверды. 왜 우리가 그 하나님을 그렇게 귀하다고 생각하고 있습니까? Почему вы должны так думать, что Бог настолько важен? 예, 그 다음 가사가 보고 있어요. 그 다음 가사가 중요하죠. 그 하나님께서는 우리를 위해서 십자가를 지시고 Он был распят 고통을 под 당하시고 камнем погребен, 나를 구원하셨기 때문에 그렇습니다. жизнь отдал. 우리가 주일날 모일 때마다 다른 것이 아니라 예수님을 생각하는 것입니다. Каждый раз, когда мы приходим по воскресеньям, мы каждый раз должны думать об Иисусе. 내가 죽을 수밖에 없는 죄인이었는데 Я тот 예수님이 грешник, 나를 который должен 대신해서 умереть. 죽으심으로 Но Иисус Христос умер за меня, за мои 나에게 грехи. 가장 큰 행복, 만족을 주셨구나. И 이것을 Он дал самое большое счастье, самое большое 주일마다 удовлетворение. 고백하는 것입니다. И каждое воскресенье мы приходим и говорим это, исповедуем своими устами. 이 고백이 여러분들에게 있기를 바랍니다. Мы желаем, чтобы вы говорили это, исповедовали, действительно чувствовали это. 계속해서 설교 제목만 다시 보여주시고요. 우리가 주일날 모이는 예배를 공적인 예배라고 보통 표현합니다. Мы всегда говорим, что наша церковь это есть община, да, которая дает служение. 공적인 예배라는 건 다 같이 모여서 예배드린다 이런 뜻이죠. То есть мы собираемся для того, чтобы дать служение Богу. 우리가 모여서 예배드릴 때는 주일날 주님의 날이라고 표현하죠. 주일날 Мы каждый 모이세요. раз говорим, что воскресенье это Божий день, да, вот такое сравнение есть. 구약 시대에는 안식일, 오늘날로 말하면 토요일날 모였었습니다. А в Ветхом Завете написано, что суббота это день, который надо отдавать Богу, правильно? 그러나 신약 시대에는 초대교회, 예수님 이후로 제자들이 세웠던 그 교회 때부터 안식일 다음 날인 주일날 모이기 시작했습니다. Но как в Новом Завете, после того, как Иисус воскрес, и в первый раз, когда Он собрался со своими учениками, это было воскресенье, и с тех пор Он заповедовал, чтобы служение надо проводить по воскресеньям. 네, 주일날은 예수님께서 부활하신 날을 기념하는 날입니다. Воскресенье – это день памяти. Воскресенье от какого слова? От того, что Иисус воскрес. Это надо помнить, что в этот день воскресенье воскрес Иисус. 그리고 주일날은 하나님께서 하시는 새 창조를 기억하는 날입니다. И в это воскресенье Иисус начал новое творение. 이 예배에 있어서 우리가 놓치지 말아야 될 아주 중요한 사항이 하나 있습니다. И 네. 네, 예배 이 공적인 예배에 있어서 우리가 기억해야 될 거 한 가지가 И 있습니다. нужно одно запомнить, что нужно нам в служении. 그것은 뭐냐면은 우리가 예배를 보통 예배를 드린다라고 표현해요. 러시아 말로 그런 말이 있네요. 하나님께 주다. 네. 드린다 У 이런 нас 뜻입니다. есть, да, в русском языке, что мы служение преподносим Богу. Мы 네. просто же приходим. 원래 한국말로 예배 드린다. Вот на ханговском 표현인데 языке и служение мы даем Богу. Если вот 다른 прямо 말로 하면 говорится. 경배하다.
경배하다, 예배하다 이런데 영어로는 worship 하면은 이렇게 엎드린다는 뜻이에요. А на английском языке мы как будто бы вот так поклоняемся Богу. Вот так, там идет перевод. 하나님이 계신데 왕과 같이 높으신 분이 계신데 그분 앞에 내가 이렇게 엎드리는 걸 예배드린다 이런 뜻으로. На английском языке говорится, что Господь это как царь нас, Он так высоко, и поэтому мы, когда служим Ему, мы вот так служим, поклоняясь служим. 그래서 특별히 한국 사람들이 오해하기 쉬운 게 뭐냐면 예배는 내가 뭔가를 준비해 와서 하나님께 주는 거라고 생각을 하는 거죠. И поэтому у хангуги они немножечко путают. Там же идется дает, значит, как будто мы пришли на служение, что-то обязательно должны отдать. У них так думают они, что надо отдать что-то. 예, 물론 우리는 예배 시간에 우리의 마음을 하나님께 드려야 합니다. Вообще-то правильно, во время служения мы свою душу отдаем Богу. 또 헌금을 드리는 것도 이것도 하나님께 감사한 마음으로 표시로 드리는 겁니다. И когда мы отдаем деньги вот эти, да, которые даем, то тоже действительно мы их отдаем с благодарностью Богу, да. 근데 오해하지 말아야 될 건 예배 시간이라는 건 내가 하나님께 드리는 시간을 말하는 것은 아닙니다. Но все равно не надо думать, что когда на служение вы идете, чтобы отдавать что-то Богу. 그럼 무슨 시간일까요? А как надо говорить? 하나님께 주는 시간이 아니면 Если не то время, когда мы что-то отдаем Богу, а что это за время? 반대로 Наоборот, 하나님으로부터 받는 시간입니다. наоборот, это то время, когда мы получаем Божью 여러분들이 благодать. 기억해야 될 아주 Вы должны 중요한 사실. помнить, по воскресеньям мы получаем Божью благодать. 예배는 하나님께서 우리에게 은혜를 주시는 시간입니다. То есть время служения это время, когда Божья благодать спускается на нас. 우리가 뭔가를 하나님께 가져와서 하나님께 드리기 때문에 그래 고맙다 내가 복을 줄게 내가 은혜를 줄게 하고 주시는 것이 아닙니다. Это и не из-за того, что мы пришли что-то отдавать и взамен за это получаем. Нет. 우리는 처음부터 하나님께 받을 수 있는 자격이 전혀 없는 사람이었습니다. Мы с самого начала... 예, 하나님이 우리에게 뭐를 줘야 될 이유가 없어요. 받을 С 자격이 самого 없어요. начала у нас нету такой причины, чтобы мы вообще что-то получали от Бога. 우리가 구원받은 것도 그랬습니다. 내가 열심히 했기 때문에 하나님이 날 구원해 주신 것이 Вот, 아니었어요. например, Господь дал нам спасение, но и не из-за того, что мы его заслужили, правильно? Мы же, наоборот, грешники, а Он нам дал это 우리가 спасение. 구원받은 다음에 지금 내가 또 열심히 살고 헌신하고 노력하고 봉사해서 하나님의 은혜를 주고 복을 주는 것이 아닙니다. И вот даже после того, как мы получили спасение, мы что-то должны делать, прийти в церковь, да, служить, и за это мы что-то еще получаем. Нет, ни за что нам дает Бог. 우리는 주일날 그저 하나님 앞에 나옵니다. Просто мы приходим в церковь по воскресеньям. 우리의 죄가 있는 모습 그대로 하나님 앞에 나옵니다. Мы грешники, вот, приходим просто по воскресеньям. 그리고 또다시 하나님께 용서를 구합니다. 하나님 저를 용서해 주세요. И еще раз Богу говорим: Господь, пожалуйста, прости меня за все грехи, которые я совершаю. 하나님 일주일 동안 살면서 힘들었습니다. 나에게 또 힘도 주세요. Очень тяжело было жить на всю эту неделю. Господь, дай мне силы. 하나님 제가 오늘도 하나님의 은혜가 없으면 살 수 없습니다. 은혜 좀. Если я не буду сегодня опять получать Твою благодать, я дальше не смогу жить. 그리고 나서 생각하기를 하나님 제가 그동안 열심히 살았으니까 은혜를 주셔야 됩니다. 이렇게 생각하지 И 말라는 нельзя думать так: я всю эту неделю так трудился, дай мне эту благодать. Так 우리가 нельзя 예배 думать. 시간에 나와서 하나님 예수님께서 나를 위해 죽으신 것을 믿습니다. Надо 그러니까 은혜를 прийти. 주세요. Просто надо прийти и говорить: я знаю, я верю в то, что Иисус умер за меня. 저는 하나님의 은혜와 복을 받을 자격이 전혀 없습니다. 그렇지만 하나님께서 나를 위해서 예수님을 죽게 하셨으니까 예수님을 생각해서 저에게 은혜를 주세요. 이렇게 은혜를 구하는 것입니다. Я не должен получать от Тебя благодать. И Иисус умер, я этим уже получил благодать. И помня это, вы приходите и говорите: Господь, дай мне еще благодать. 중요한 것은 하나님께서 이미 우리에게 모든 복을 주시겠다고 약속하셨다는 것입니다. Самое главное, что Бог уже с самого начала, уже заранее сказал, что все благословения Он нам даст. 하나님께서는 예수님을 보시고 우리에게 은혜를 주시기로 약속하셨습니다. Господь уже обещал нам через Иисуса Христа, что все грехи нам будут прощаться и что Он даст нам это благословение. 그리고 이 예배 시간에 나오는 사람들에게 예수님을 통해서 은혜와 복을 주시는 것입니다. И тем, кто приходит по воскресеньям на служение, служить Господу через Иисуса Христа, Он уже дает благодать. 일주일에 한 번 있는 이 주일 예배를 여러분들이 놓치지 마시기 바랍니다. Поэтому желаем вам, чтобы один раз в неделю по воскресеньям вы не пропускали богослужение. 뭐 힘들면 주일날 그냥 빠져도 되겠지라고 생각하지 마시고 Не думайте так, да.
힘드니까 더 교회 열심히 나오시기 Не думайте так, мне сейчас тяжело, у меня время тяжелое, что-то не так, я не могу поэтому прийти. 교회 Да, 나와서 Господи? 예배 시간을 Наоборот, 통해서 вам тяжело, поэтому я приду сегодня в церковь. Вот так. 교회 나와서 예배 시간을 통해서 은혜와 힘을 받으시기 바랍니다. И приходя сюда, на это служение, через Божью благодать вы получаете силы. 네, 한 가지 더 생각하도록 하겠습니다. 공적인 예배, 우리 함께 모여서 드리는 예배가 있다면 우리가 생활 속에서 드리는 또 다른 예배가 있습니다. Есть еще другое служение, не такое, которое мы приходим в церковь. Есть еще служение Богу, которое мы приносим в мир. 오늘 설교 제목이 그렇죠. 예배하는 생활입니다. Вот как наша называется сегодня проповедь? Жизнь 일주일에 в 한 служении. 번 예배당에서 드리는 예배만 있는 것이 아니라 우리의 생활 속에서 드려야 하는 예배가 있습니다. То есть мы должны не только служить Богу по воскресеньям, мы всю свою жизнь должны служить Богу. 예수님을 믿는 모든 사람들은 이미 생활 속에서 예배를 드리고 있는 것입니다. Вообще все верующие в Иисуса Христа всей своей жизнью служат Богу. 한번 여러분들 성경 저와 같이 찾아보도록 하겠습니다. 로마서 Откройте к 12장 римлянам 1절과 2절입니다. 12 глава, 1 и 2 стих. 찾으셨으면 여러분들 성경으로 읽어보시고요. 제가 쉬운 성경으로 읽어보겠습니다. 그러므로 성도 여러분, 나는 하나님의 자비로서 여러분에게 권합니다. 여러분의 몸을 하나님을 기쁘시게 하는 거룩한 살아있는 제물로 드리십시오. 이것이야말로 여러분이 마땅히 드려야 할 영적인 예배입니다. 여러분은 이 세상을 본받지 말고 마음을 새롭게 하여 변화를 받으십시오. 그러면 여러분은 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻이 무엇인지를 분별할 수 있게 될 것입니다. 아멘. 네, 여기서 1절에서 말하기를 우리의 몸을 살아있는 제물로 하나님께 드리십시오. 이렇게 В 말합니다. первом стихе написано: наше тело, оно должно быть как бы жертвой, благоугодной Богу. Мы должны угождать Богу. И для разумного служения, для служения свое тело мы должны отдать служение Богу. 우리의 몸을 살아있는 제물로 드리라는 말은 우리의 생활 속에서 그것이 예배가 되도록 하라는 뜻입니다. То есть имеется в виду, что в повседневной жизни мы должны служить Богу. 그럼 어떻게 그렇게 생활 속에서 제대로 예배를 드릴 수 있습니까? Но как мы можем в жизни просто повседневной служить Богу? Вот как это делается? 네, 2절에 보면 Если второй 이 стих 세상을 본받지 посмотрите, 않는 것이 바로 하나님이 기뻐하는 예배입니다. не сообразуйтесь веком сим, это значит не живите вместе с миром, да, с этим грехом, который есть в мире, да? 그리고 마음의 변화를 받고 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻이 무엇인지를 분별하는 생활, 그것이 하나님께 드려지는 예배가 되는 것입니다. И написано: преобразуйтесь, то есть надо быть мудрым, да, и надо познавать, что же есть воля Божья, что воля Божья благая, угодная и совершенная. Надо думать постоянно. 우리가 바르게 예배드리기 위해서는 하나님의 뜻이 무엇인지를 바르게 알아야겠죠. Для того, чтобы правильно служить Богу, мы должны точно знать, какая же воля Божья. Что есть 하나님의 воля 뜻이 Божья. 무엇인지 바르게 알려면 어떻게 해야 될까요? Для того, чтобы знать, что такое воля Божья, мы что должны делать? 예, 맞습니다. Изучать Библию правильно. 네. 성경을 통해서 하나님의 뜻이 무엇인지를 분명히 알 수 있습니다. Через Библию вы точно узнаете, что есть воля Божья. 이거 아주 중요한 내용인데요. 많은 사람들이 생각하기를 Многие люди 기도를 думают, 통해서 하나님의 뜻을 알 수 있다고 생각합니다. многие люди думают, что вот если молиться, и через молитву Господь даст мне то, что Он, Его волю. 하나님은 기도를 통해서 하나님의 뜻을 알려주시는 것이 아니라 성경을 통해서 이미 하나님의 뜻을 알려주셨습니다. Только через Библию мы познаем волю Божью. 우리가 기도하는 이유는 하나님의 뜻에 순종하기 싫어하는 마음을 고치기 위해서 기도가 А 필요합니다. молимся мы для чего? Для того, чтобы нашу грешную душу, которая не хочет жить в соответствии со Словом Божьим, менять, чтобы Господь нас менял. 여러분들 생활 속에서 드리는 예배는 우리 모든 그리스도인들이 이미 생활 속에서 살아가면서 계속해서 예배를 이미 드리고 있습니다. Те люди, которые веруют в Иисуса Христа, они всей своей жизнью уже служат Иисусу Христу. 다시 말하면 예배는 드리고 있는데 하나님이 받으실 만한 예배가 있고 하나님이 받을 수 없는 예배를 우리가 드리고 있다는 뜻입니다. То есть служение бывает такое, которое Господь принимает, а есть такое служение, которое вот мы даже не можем
как-то послужить Богу. 생활 속에서 내가 하나님의 뜻대로 다른 사람을 사랑하고 다른 사람을 до와주고 기뻐하고 감사한다면 하나님이 받으시는 예배가 되겠죠. Что значит служить Господу в мире, да? Если вы будете любить, возлюбите ближнего, если вы будете помогать ему в чем-то, да, во всем помогать, тогда вы, значит, служите Богу в миру. 그렇죠. 그런데 똑같은 날, 같은 날에 내가 화도 내고 욕도 하고 다른 사람도 미워하고 있다면 하나님이 받지 못할 만한 예배를 드리고 있다는 뜻입니다. А если вы в этот же день и на этом же месте злитесь, ругаетесь, злословите, да, и показываете вот такое свое поведение, то это говорит о том, что невозможно, вы не можете тогда дать служение Богу, вы не служите таким образом Богу. 아까 예배의 정의에 대해서 이야기를 했었죠. 예배라는 것은 하나님을 가장 가치 있는 것으로 여기고 그분을 높이고 사랑하는 마음, 말, 행동이라고 했습니다. Помните, мы говорили, что такое служение? Во время служения вы должны понимать, что Господь это тот драгоценный, самый дорогой для вас. И всей душою, всеми словами и поведением вы должны это показывать. 내가 정말 하나님을 이렇게 생각한다면 우리 예배, 주일날 예배 시간뿐만 아니라 우리의 생활 속에서도 우리의 마음과 말과 행동이 달라지게 돼 있습니다. Если вы действительно будете дорожить Богом, действительно для вас Он бесценный, то вы уже не только в церкви, но и в повседневной жизни будете вести себя так. Любить Бога всей своей душой, всей словами и поведением. 다른 사람을 미워하고 다른 사람에게 화를 내려고 하다가도 이 생각을 하는 거죠. 하나님이 나에게 가장 귀하신 분인데 이 생각을 해야 된다는 얘기예요. 화를 내려고 하다가 멈추고 이 생각을 해야 된다는 거예요. 멈추고. Если вы злитесь и из вас уходит злословие, или там вы злитесь, или нетерпение какое-то, да, проводите к ближнему, проявляете, то в этот момент вы должны вспомнить эти слова и остановиться, потому что ваше поведение не должно быть таким. 어쩌면 내 마음속에 하나님보다 더 중요한 건 내 자존심이라고 생각할 수 있어요. Бывает у некоторых людей, что больше, чем Бога, он дорожит своей гордыней, достоинство такое у него. 그래서 저 사람이 나에게 나쁜 말을 하거나 자존심을 건드리면 내가 화를 내는 거죠. 왜냐하면 나에게 자존심은 너무 중요하니까. И если кто-то на вас разозлится, вы такие, я этого не допущу, и такие, раз, начинаете в ответ злословить. 그렇죠. 그런데 Тогда для вас, чем Бог дороже ваше достоинство. 그렇죠. 그런데 만약 내 자존심보다 하나님이 더 중요합니다라고 고백하면 하나님이 원하는 대로 다른 사람을 사랑하게 되는 것입니다. Но если вы будете больше, чем свое достоинство любить Бога, то вы остановитесь и начнете любить этого человека и беспокоиться о нем, жалеть о нем и другое. 이렇게 생활 속에서 예배드리는 거 할 수 있겠습니까? Вы можете вот так-то себя вести в миру, в жизни? Можете? 할 수 있겠습니까? Трудно? 쉽지 않죠? 쉽지 않습니다. 그래서 성경은 말하기를 진짜 예배는 성령님의 도우심 안에서 예배가 드려져야 된다. 이렇게. И поэтому в Библии написано, по-настоящему жить в миру вы сможете только с помощью Духа Святого. 예배 드리는 것도 내 힘으로 할 수 있는 게 아니라 하나님의 도우심이 필요합니다. Богослужение вы тоже не можете сами производить. Для того, чтобы провести богослужение, вам должен помогать Дух Святой. 우리가 만약 하나님을 최고의 가치로 여기고 그분을 사랑한다면 우리는 불평 대신 감사의 말을 하게 될 것입니다. Если вы действительно считаете Бога самым дорогим для вас, то когда у вас что-то в жизни случится, вместо недовольства вы будете благодарить Бога за то, что Он вам дал эту проблему. 걱정 대신 감사의 말, 걱정 대신 찬송의 말을 하는 사람이 될 것입니다. То есть каждый раз вместо того, чтобы быть недовольными какими-то трудностями, да, там ругаться, вы должны каждый раз благодарить и прославлять Господа за то, что Он вам дал эту трудность, через которую вы пройдете и получите большее. 우리 마음속에 진짜로 하나님을 최고의 가치로 여기고 그분을 사랑한다면 우리는 그분이 원하는 대로 거룩한 삶을 살려고 노력할 것입니다. И когда вы все трудности эти пройдете, вы будете тоже так же, очищаясь от своих грехов, будете также служить Богу, который свят, и вы будете становиться все святее. 그리고 우리는 다른 사람을 사랑할 것입니다. Вы будете любить другого человека. 특별히 가난하고 힘든 사람을 돕는 일을 열심히 하게 될 것입니다. И вы сможете легко уже помогать тем, кто беден, тем, кто слаб. Для вас это не будет проблемой. 한번 히브리서 성경 같이 한번 찾아보겠습니다. 히브리서 13장 16절입니다. 13 глава, 16 стих.
네, 여기에 보면 하나님께서 기뻐하는 예배, 하나님께서 기뻐하는 제사가 무엇인지를 설명해 줍니다. 제가 읽어볼게요. 다른 사람들에게 선을 베푸는 일을 잊지 마십시오. 여러분이 가진 것을 서로 나누시기 바랍니다. 이러한 행동은 하나님을 기쁘시게 하는 제사입니다. Не забывайте также благотворения и общительности, ибо таковые жертвы благоугодны Богу. 네, 아까 여기서 정리한 것처럼 예배라는 것은 단순히 마음과 말만으로는 되지 않습니다. 예배는 반드시 행동이 따라오게 되어 있습니다. То есть здесь тоже написано, что вы должны возлюбить Бога не только всей душой, но должны исповедовать это и словами, и поведением. И здесь тоже об этом написано, о вашем поведении, что вы должны благотворить людям и быть общительными. 하나님께서 기뻐하시는 예배는 가난하고 힘든 사람들을 도와주는 일입니다. Если вы хотите быть благоугодными Богу, то вы должны помогать нуждающимся словом или 우리 모든 поведением. 사람들이 그러한 일을 열심히 할 수 있기 바랍니다. И мы каждому из вас желаем, чтобы все стали такими. 그리고 우리 교회가 그런 일들을 열심히 할 수 있기를 바랍니다. И чтобы наша церковь могла делать это, все, чтобы могли это делать. 우리 하나님께서 우리에게 주신 생활, 모든 생활의 영역 속에서 하나님을 제대로 예배할 수 있기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы могли служить Богу так, как это надо, правильно. 가정에서는 배우자를 사랑하고 자녀들을 잘 돌보는 것이 하나님이 기뻐하는 예배가 됩니다. Что значит быть богоугодными? Значит, вот в семье вы должны любить супруга и заботиться о детях. 여러분들이 돈을 사용할 때 이 돈을 너무 소중하게 여기는 것이 아니라 도리어 이 돈을 어디에 사용하는지를 통해서 하나님이 최고의 가치라는 걸 보여주셔야 됩니다. И через, например, когда вы тратите деньги, вы не должны вот прямо любить так деньги и тратить их. Вы должны каждый раз тратить с умом. Куда вы потратите деньги, чтобы это было правильно, чтобы своей тратой вы могли прославить Господа Бога. 회사에서 일을 할 때도 내가 돈이 중요해, 나는 성공하는 게 중요해, 이런 마음으로 일을 하는 것이 아니라 일을 할 수 있도록 주신 하나님께 감사한 마음으로 그 돈을 통해서 가정을 돌보고 지킬 수 있도록 해주신 하나님께 감사한 마음으로 일하시는 Когда вы зарабатываете деньги, вы не должны думать: о, деньги, деньги, да, деньги это все, и все ради денег бросить. Нет, вы, когда вы работаете на работе, зарабатываете деньги, вы каждый день должны благодарить Бога за то, что Он вам дает эту возможность зарабатывать деньги, помогать тем, кто в вашей семье и вообще что-то делать с деньгами, но не служить деньгам, а служить Богу через эти деньги. 네, 그것이 하나님께서 기뻐하시는 예배가 되겠습니다. Тогда Бог будет рад тому, как вы служите. 여러분들의 삶이 철저히 하나님을 고백하는 삶이 되시기 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы могли каждый раз признаваться Господу, что вы живете правильно, исповедовать это Господу. 그리고 여러분들의 삶이 하나님 안에서 즐거워하는 삶이 될 수 있기를 И 바랍니다. чтобы ваша жизнь радовала Господа Бога. 우리가 하나님 안에서 즐거워할 때 하나님은 영광 받으십니다. Если мы в Боге живем и радуемся Богу, и радуем Бога, то мы этим прославляем Господа Бога. 네, 우리 같이 기도하고 소그룹 모임을 갖도록 하겠습니다. Давайте помолимся и соберемся в группке.